Bati. Ito na, damo na. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. One more. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy Lola. birthday, happy birthday to you. Sige na, sige na. Enough na, enough. Oh, enough. Baby Jiwo, happy birthday! Lord, thank you sa blessing sa birthday ni Sheila May. Sana bigyan Sige, mo pa pagpray siya na. ng buhay na walang hanggan. Amen. Sige. Nabusog mo sila. Hi naman ni. Tao din eh, nagsisinaman. Pag kulaw ko kuno nga, hikaw mo, asa na nagpaggawas, asa na diya paninguan na mga trangka. Ang kabataan, pinagdagdagan na da. Dagdagan ka ba? Napagkagawas, ano nga ako. Kaya dito ang kwarto, lahat. Kwarto na nadlagan, may tao. Pagkanto mo na nadlagan. Pagkita niya, kuha na naman sa lahat. Hindi na hiya makakakuan, hindi na kaya na hiya. Okay. 1, 2, 3, then. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. One more. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Wish, anong wish? Ano tayo? Pangarap. Sige na, wish! Upay takon pag-eskwela dito sa eskwelahan. Ano pa? Ano pa? Ano damo? Itong damo. Wow, usala. Ano tayo na pag-asawa? Hindi ka pa nga ano ba? Pantay mo, di ka asawa na. Mami, daddy kupon. Wish mo na. Pwede na, kat Kuha na. Sundami doon. Balik. Kita ni Uday, kita ni Uday. Kuna. Tagalanay. Ano na lang? Kaspikasa din na. Kaspikasa. May kuha na lang. Dachlan. Oo. Kada dida. Yeah. Dachlan. Sumsumlay ni ha. Ba kay ko pang ano pero maubos na do. Taga na. Sumsum. Muray ko ano. Sumsumla.